Swastiastu. Om Swastiastu. Inilah hari yang dinanti para siswa, orang tua mereka, juga guru Green School Bali. Hari Bumi. Green School, we living in Bali. What we learn from this island, we are passing along because we're children of the earth. Boomy, boomy, we are. Bagi mereka, Hari Bumi tak cukup diperingati setahun sekali, melainkan setiap hari. Lokasi sekolah ini jauh dari hiruk-pikuk kawasan wisata Bali. Di sini, semua siswa mulai dari TK, SD, SMP, hingga SMA diajarkan cara hidup yang selaras dengan alam dan mencari solusi untuk berbagai permasalahan lingkungan. Issues of clean air, clean water, sustainability issues, food security, food safety. And these are topics that are not just unique to Green School. These are topics that are important to any government around the world. It's important to any school around the world. Dari penjelasan General Manager Green School Bali, Chris Thompson, cara mengajar di sekolahnya sangat berbeda dengan sekolah pada umumnya. They're just not reading about things in a book at a theoretical level. It's much more visceral and much more real. By experiencing it. Yeah, it's a given. Experiential learning is absolutely the best way to learn. So much of the learning around the world is built around teaching for the test, and it's about giving children information and just filling their head. Sekolah ini tetap mengajarkan mata pelajaran layaknya sekolah pada umumnya seperti bahasa, sains, juga ilmu pengetahuan sosial. Namun, ada sejumlah mata pelajaran khusus mengenai lingkungan, seperti yang diajarkan oleh Glenn Chickering, salah satu guru SMP dan SMA. What subjects do you teach here? I teach global awareness. What is it about? So global awareness, we focus on global issues around the world, and then look at their solutions. Where in the world is this particular problem, safe water access or deforestation, the biggest problem, and what are some of the solutions out there? Salah satu tugas murid di kelas Glenn adalah membawa jerigen berisi air. Tugas ini membuat para siswa memahami bagaimana nasib sebagian orang di dunia yang tak bisa mendapatkan air bersih. Can you explain about that? Sure. About 1 billion people around the world who don't have access to safe drinking water. And so as part of the challenge, what we did is to really be hands-on and really understand that. We decided we were going to use a 4-liter jug to carry with us. Every day. For how well, long? the challenge was to do it for up to 10 days. 10 days. About 15. And so we could only get our water from one particular source here on campus. So it's safe drinking water. And we had to use this jug to wash our hands, to brush our teeth, for all our drinking water. And then we could fill it up as much as we wanted. We weren't trying to deprive us of drinking water. But then you had to walk back up to fill it up. And you had to carry it around and use it to Mandy when you got home that night. Oh, so that's the only source of water they have all day. Correct. So, and I would say we had 25 students in the class, and I think about 15 of them made it the whole 10 days. Belajar lewat pengalaman dijalani para siswa sekolah ini melalui berbagai aktivitas di dalam kelas maupun di kebun. Sekolah ini pun memiliki penangkaran jenis-jenis burung terancam punah yang dikelola bersama LSM lokal. Sehingga siswa terbiasa terlibat langsung dalam pelestarian flora dan fauna. Kenapa memilih Green School dibandingkan sekolah-sekolah biasa pada umumnya? Well, Green School itu unik sekali karena kurikulumnya yang unik dan terus juga cara mengajar guru-guru di sini itu luar biasa menurut saya karena langsung terjun praktek. Mereka mengajarkan sustainable secara praktek gitu, tidak hanya sekedar teori. Mahmud Yogi Prayoga adalah warga Bogor, Jawa Barat yang akan mendaftarkan anaknya di sekolah ini. Jarak Bogor Bali yang begitu jauh diabaikannya.
Bapak kan menyekolahkan anak Bapak di sekolah yang berbasis lingkungan begitu ya. Memang apa yang ingin Bapak tanamkan terhadap pemikiran anak Bapak? Well, masa depan bumi ini semuanya ada di generasi penerus kita nanti, termasuk anak-anak kita nanti. Seperti kalian ketahui, sekarang dunia ini teknologi udah maju, semuanya serba instan dan saya rasa itu nggak sehat buat sustainable, buat kelangsungan bumi ini pun nggak sehat. Jadi kalau kita bisa dari sekarang mengajarkan ke anak-anak kita tentang environment, betapa pentingnya lingkungan kita. Yoga bukan satu-satunya orang tua dari luar Bali yang berniat menyekolahkan anaknya di sini. 370 siswa sekolah ini berasal dari 40 negara, termasuk Indonesia. One night up in Singapore, so we literally decided to pack up and move down here. And I have two children who are enrolled here in the school. One is 7 and one is 11, and they absolutely just love the school here. So we've decided, and we're now living permanently here in Bali. Di sekolah seluas 2 hektar ini, para siswanya terbiasa menjalani gaya hidup yang bersahabat dengan alam. Termasuk dengan tak mengonsumsi makanan minuman yang tumbuh dengan pestisida. Memilih yang tumbuh dengan pupuk alami alias organik. Para siswa juga terbiasa mengandalkan sumber energi ramah lingkungan, karena 50% kebutuhan energi sekolah ini mengandalkan panel-panel tenaga surya. Tak hanya itu, bangunan dan seluruh furnitur sekolah ini terbuat dari bambu. Sumber daya alam yang sifatnya tahan lama dan jumlahnya di bumi lebih berlimpah dari kayu. Well, as you see, we have no walls at Green School, and it's intentional. Really, it's a metaphor for when you put walls on something, you're closing off. And most classrooms around the world, it's a square and it's closed off, and there's not always windows and it's shut. You're closing off from the world. But also when you're doing that, you're closing off the mind. So here we see this as a metaphor for open doors, open walls, open minds. I wish I still in high school. Well, you can come in and have take a class with us. So with that, I'm going to call up your co-founder and my new friend, John Hardy, to accept the award on behalf of the Green School. Cara belajar dan tata kelola Green School Bali membuat sekolah ini dinobatkan sebagai sekolah paling hijau di dunia oleh Green Building Council Amerika Serikat. Tapi predikat itu tak membuat 2 murid sekolah ini, Melati dan Isabel, berpuas diri. Kita bekerja bersama dengan anak-anak lokal dan internasional di Bali dan coba melarang tas plastik di Pulau Bali. Mereka ingin menularkan kepedulian yang sama akan lingkungan kepada dunia. Di usia 12 dan 11 tahun, keduanya berhasil membuat kampanye yang telah ditandatangani lebih dari 50.000 orang. Mengusung cita-cita membebaskan Bali dari sampah plastik pada tahun 2015. So, what is the solution if Bali will be plastic bags? So we're thinking of making cotton bags, and we're taking old hotel sheets because hotels don't always use the same sheets. So we're thinking of getting the old hotel sheets and sewing them into bags and reusing them. And we're also thinking of using cotton bags. But also just recently, last year, a girl in Turkey found out a formula to make bags out of banana peels. So we're thinking of getting in contact with her and seeing if that could be another alternative. So how that idea came into your mind? Well, really, we were learning this about significant people at school, like Nelson Mandela, Lady Diana, Martin Luther King, and we wanted to be significant people as well. And so we started now because we didn't want to wait till we were old and stuff, so we started now. Okay, so at grade 7 and grade 6 you learn all about this. Yeah. Di Indonesia bukan hanya Green School Bali yang mengembangkan konsep belajar berbasis lingkungan. Jumlah sekolah seperti ini semakin banyak. Seperti penjelasan juru bicara Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, Ibnu Hamad.
Indonesia di masa depan itu membutuhkan decision makers yang pro lingkungan gitu ya. Bagaimana tanggapan Prof? Apakah sekolah-sekolah berbasis alam ini perlu diperbanyak begitu Prof? Di sekolah-sekolah negeri maupun swasta juga itu ada yang disebut dengan program Adiwiyata. Dalam program Adiwiyata itu ada kurikulumnya, ada penciptaan lingkungan yang berwawasan lingkungan, ada melibatkan partisipasi sivitas akademika, di situ ada guru, karyawan, murid ikut mengelola, dan aspek penilaian. Terdapat sekitar 1.300 sekolah di Indonesia yang melaksanakan program Adiwiyata, memasukkan konsep pendidikan lingkungan hidup di mata pelajaran. Saat ini bagaimana dengan tren pembukaan green school atau sekolah-sekolah berbasis alam? Apakah lebih banyak peminatnya, Prof? Trennya semakin meningkat. Ini kenapa, Mbak Val? Karena tidak lepas dari kampanye penyadaran lingkungan dari berbagai pihak. Tentu saja core-nya ada di Kementerian Lingkungan Hidup. Tapi yang paling penting kan ada LSM juga kampanye, media terus-terus mendorong agar orang sadar lingkungan. Sekolah seperti Green School Bali tak mengajarkan konsep pelestarian lingkungan karena tren. Tapi mereka berniat menciptakan kesadaran baru dan mencetak pemimpin masa depan. Para pemimpin yang benar-benar peduli menjaga bumi, bukan sekedar mementingkan ekonomi. What kind of individuals Green School try to develop here? And at some point down the line, 5, 10, 15, 20 years, they're going to be sitting in a place where they're going to be making a moral or an ethical decision. You know, do we cut down this rainforest in Indonesia to be raising profit margins? Do we start this new development because it raises our profit margins? There's going to be something, no matter what company that they're in, and hopefully what they'll do, a little voice inside their head is going to say, this isn't right. It's not right. And they'll raise their hand and say, you know what? I think we should lose the profit margin on that business right now and let's do what's right.